mõtlesin, et kui ma süüa teen, siis ma teen kaks kapsast ka ära ja teen natukene hapu kapsast. Viis jõpetas, sest noh, on aeg. Kaussi vaja. Kapsas number üks. Pooleks. Siis on võistama hakida. Hakkab minema. Rääk nii ka. Ma teen siis igalgu ainult ühe kapsa. No, kas ma selle kapsa kõik ära ka mahutan, seda ma ei tea. Ja ma hakkan kohe soolama. Piisab küll alguseks. See ütles, et seda tuleb kõvasti pressida. Väike vahepäevas ma panin köömned sisse. Palju seda.